racconteto Ligun cadres pegulo Verkisto estas gizem cetin La viro, kie shuo estis shirita, iris sublonudu suno Lie hararo, kie leono kol hararo, estis mal seka gutas inter lia istoploi Kai lia chemizo estis algluita al lia dorso Kvankam li estis nur du ara. Liaj subokuloj kaj pezaj movoj igis lin aspekti pli ol tridekjara. Li buŝo estis seka. Li sopiris du aferojn: koloron kaj koloron. La koloro de la arboj, la senkoloro de la akvo. Ĉiu direkto bonveninge vokis lin. Kion vidus, se irus dekstren? Quo occasus se li iurus mal dextran? Cun au cunna vero? Li vicis la sablon de sia visagio cae santis, che li acorbo plipesigas. Estis ca vasau creso mal pendis circa o lia colo, cae estis destinita, estitidita en la sabloin. Li estis un ella bon shant sai mal multa, estis pasiai per ilia profesio de acceptis for las la malvarman acon kai malvarmetan aeron kai drivis en la deserto in de africo sole por cap de milin da in el isolita angulo de la mondo li assistanto escapis per la tua auto cum lasante la lin sola en la mezzo de la deserto li auto estis sen benzina li ai apparato estis sen cuidilaro En poşo, estüsünü ni yumancajo, krom yam degeliğin ta Dahan, mem estiz insulo. El lısa plotseano. Ressiz nini krom ekster voye ve turilo. Kayten doymal klare videplay kelkayn paşoyn anta uye. La muskolay dedahan Dolores prolonga sulkijo. Distrita, la fotisto fin fine si sur la teron. Li prenis calcain glutoin el la cantino, cium li comportis. Ci estis senutila, ec se li fermis la oculoi. La globo sur la cielo, cio ec brulis la deserton, anca uturnis la palpebroin de la misera voyagianto en rujan curtenun. Li demandis sin, cie estas di palpis la saplon inter siae fincroi. Ču cia ci esti sonjo? Au cu ču citiu deserto estis ciu representado di lia vivo? Ču esis la sonjo ciun li vidis? Ciam la vivo ciun li poslasis estis cienita alla caverno de Platono? Demandoi fluis tra lia menso cia li rivaro da saplo. Concretezzo anstatoigis abstractezzon. Kio okazus kiam akvo en la flocona el çarpigis. Limortus. Kiel li spektis kiel teatron en la sonja sceno. Li ekburulus kiel fayro. Charlie ne povis civiti. Li akapu e turnicus. Li ay e okuloy malhelicus. Li e falus teren. Li abuşo e estus seka. li estus malvasta cae clinita pro la granda doloro en siai renoi. Quasau attestante la verson quio diras quiciu vivanto estis grita el agvo, lia soifa animo estis elterita el lia veinoi. Nur nocto covrus lian cadavron, ne teron, niniu estus adieu ilin. Dum li provis paxi el noturmento de la varmego, Lire memoris la venontan nocton, kvaza osian amanton. Ha, çün estus bone, se la ventoi bulovus. Kio estus forkay astata amare deserta mal varmo. Si falis en korun koron, ki el pulguto faranta lagon ondete. Çu protio fuzuli donisian nomon al leyla. Çula amanto, ki precis en lakaba por kelia frenezo pli grandiju, falis en la deserton protio. Por pli soperi la nocton en la coro de tiu brulanta tago. Dit noto, en la vergo Leila ca imaginon de Fuzuli, la nomo Leila venas araba vorto por nocto. Majnun frenizigis prusio amo por Leila, kai fagi vagi en deserto. Kiam lia patro prenas Majnun alla kapa por estire gita.

Krome la auto verşayne altı ruslu atentonde karavano o helikopteru. Lifalis, ekstaris, pulumarşis. Kel kayıt ezer dornoy fosis en la delia pantalono. Li ekvidis neklara. Li povis vidi nur nigran silueton. Li pensis ki li ve turilon proksimijante al citius silueto. Kiu flexijas, levijas, kreskas, kai shurun pas kiel kandela folamo en la venta aero. Lini suciis kio mal proximile estas di sia celo. Liai divenoi malaperis en la deserta in sabloi. Se la cielo estus mal lumiginta, almenau la plen luno estus lia amico. Li pausis momentum por respirige. Dume, li frotis la oculoin kai comensis clare vidisian circa oajon. Levitis şitpe ki u estis seki gitay, kay nikri gitay. La silueto apartenis alçiteuş tipoy. Lian ve Turilon, sarcis la viro en ki el papilio sekvanta kandelan flamon, set la silueton alla ve Turilo. Dahan marşis en la malcusta direkt dum çitiu tempo. Liceemiz seni lüzi gita. La penso priri zigni ki el fulmo. sed subite li amensum al Paris, cae li comprenis, che effective estas tre bon sorta. Se li ne marcius en la mal directo, tiam li mortus. Char la fenestroi de la auto habus fort seian efficon cae la sit locoi de la extervoia veturilo. Estus suffice varmai por frite homan carnon. Se estas gigantai stipoi en la mezzo de la deserto, Estis iu kiu mitis ilin tien. Eble mal fontano, tendo, au ec oazo estis kashita malanta Post malonga longa pauzo li ekiris kum pili forta de tzidemo. Li atingis la stipoin kun la potenso kiu estis nomita porcara vivo, kai kiu povas est atingita nur kiam onies vivo estas en dangero. De orelo al orelo li ridetegis. li levis la capon ca rigardis gin. Tri poi cușis sur la unul la alian la o hazardai anguloi. Kvara marmor colora stipo estis plantita interili parte entombigita en la sablo. Anco pe ne estis acu proxime. Rampante al la plei antaului stipo, la vidau rimarkis, Cele stipo estas cava. La interna spazio essi suffice granta porche homo en giustigio. Trovante consolo forigi la brulanta sunon, tahan en ilis la cavon, cae sur la visaggio. Citie estis malvarme varme con la exterra. Li dum kelke tempo auscultis sian propran Se estas giganta estipoi en la mezzo della deserto, pensis de nove, portis ilin Ripovus veni de nove. Ripovus akvon aquon aldahan. Kaysa vilin de la deserto. Lili vigis sur la Kay el şovis la kapon el Li şitipo. Liturun hissiyayn haroin malantavuyen kay çirkao rigardis. Li ankora osoyfis soifis. Set tiu ne gislin. Li firme kredis ke oni savoslin. Dum li regardis en la aliyan şitipon? qui u cuscis lao angulo qui li povis ride. Raconteto, qui li iam legis, trapasis lian menson. Temis per ispe culptico, qui u vendas bronzain, argentain, orain, ca ilignain cadiritain speculoin. Vahero demandis la vendiston. Cion costas la bronz catra speculo? Cent moneroi. Ciage estas tiel multe costa. Montrigis, che le bronzo speculo montris scriviniaro in ta est in tezzo. La hero est is tushida vidante sia unetsan memon anto scriviniaroi. Similae si cenoi ocasis en la argentae cae orae speguloi. Ciu ambu estis capablai, ie montri decai du deciaroin da estin tezzo, respective. La ligan cater speculo voloris cent mil moneroin. La hero miris, cae diris, Ankol mi volas rigardi antinu spegulon. La vendisto avertis. Nici yu povas rigardi spegulon. Via koro ne povas el Lahero persiste rigardis en la lasta spegulo. Kai mortis falinte teren. Dahan tenis sian koron. Ki batis kvazao ci eksplodus. Li vidis estontetson en la ligan katra spegulo. Nedaila aliješ tipo kušis skeleto.